Ne zaman çömelme egzersizini yapsam dizlerimde şiddetli ağrı oluyor ya da dizlerimden şiddetli ses geliyor diyen gruptaysanız egzersizi yanlış yaptığınız için hem ağrıya hem de dizlerden gelen sesin artmasına neden oluyor olabilir. Bugün size hem çömelme egzersizini nasıl doğru yapabiliriz hem de bu harika egzersizi aşamalı olarak nasıl geliştirip kalça, bel, diz ağrılarımızı azaltma yönünde destek olmasını sağlayabiliriz. Bu videomda anlatıyor olacağım. Ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bunun dışında benimle başlayıp benimle biten egzersiz serilerinden keyif alıyorsanız aktifizyo.com üzerindeki egzersiz programlarını inceleyebilir. Bel fıtığı, boyun fıtığı, diz kireçlenmesi, kemik erimesi gibi programlara katılarak egzersizleri benimle birlikte yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi hazırsanız yanlış yaptığınız neymiş, neyi değiştirerek kendimize daha faydalı bir yol çizebiliriz detaylıca anlatarak devam edelim. Öncelikle squat egzersiziyle ilgili yapılan en büyük yanlıştan bahsetmek istiyorum. Birçok kişiyi gözlemliyorum. Egzersiz olarak da olsa hiç fark etmez. Günlük yaşamda da defalarca kanepeye, sandalyeye oturup kalkıyoruz. Oturup kalkma sırasında dizlerinizi lütfen bir kontrol edin. Eğer bir diziniz ya da iki diziniz birden birbirine bu şekilde yaklaşıyor mu? Çünkü aslında bu dizinizin içeriye doğru gitmesi özellikle menisküs yapılarında ciddi bir stres oluşmasına ve bu da ciddi diz ağrısına neden oluyor olabilir. Bunun dışında squat yap dediğim bazı hastaların squat'ı bu şekilde, hatta önden de gösterecek olursam gövdelerini de bir tarafa alarak, örneğin sol diz ağrısı olanlar ağırlıklarını bir tarafa yığarak veriyorlar. Aynı zamanda dizlerini biraz fazlaca zorlayıp popoyu, kalça eklemini ve beli devreye sokmaktansa diz eklemine binen yükü artırarak uyguluyorlar. Dolayısıyla eğer siz de bu şekilde bir çömelme egzersizi yapıyorsanız yine diz ağrınız kaçınılmaz hale geliyor olabilir. Bir diğer durumsa bacaklarını eşit yerleştirmeyen grupta oluyor. Şu çizgiden aslında size gösterecek olursam squat yaparken bacağınızın birinin bu kadar önde, birinin bu kadar arkada olması kalça bel bölgesiyle birlikte diz bölgesini normalden fazla zorluyor olabilir. Yaparken kişileri görüyorum squat'a inerken bacaklarını dengeli tutmadıklarında hem bacaklarda hem dizlerde bir deviyasyon oluyor ve bu da yine ağrıya neden oluyor olabilir. Biz squat egzersizini nasıl en doğru yapabiliriz? Gelin bir de bundan bahsedelim. Çömelme egzersizinde iki kritik aslında detay var. Birincisi öncelikle kalça eklemini işin içine sokmamız gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? İlk etapta dizleriniz yerine poponuzun hafifçe öne gitmesine odaklanabilirsiniz. Böylece gövdeniz düz bir pozisyonda aşağıya inerken dizlerim dikkat ettiyseniz ayaklarımın çok önüne gitmedi. Çünkü belim, kalçam, diz eklemim ve ayak bileği eklemim pivot noktalarını oluşturdu. Bu ne demek? Yaparken hepsi yükü biraz paylaştı. Böylece doğru bir şekilde yaptığımda hem uyluk önü, hem uyluk arkası, hem bacak, hem popo kaslarım çok daha doğru çalışır ve ağrısız ya da dizlerden daha az ses gelerek egzersiz uygularım. Bir diğer sebepse hızlı yapmaya çalışırken birçok kişinin dizlerinde gördüğüm bu durum. Squat egzersizi de diğer egzersizlerde hızlı yaptığınızda kontrol kaybı yaşatarak ağrıyı artırabilir. Bizim hedefimiz 1-2-3 ritimde inerek 1-2-3 ritimde çıkmak şeklinde olsun. Kamburlaşmadan yaptığınızda da kalça kaslarının çok daha yoğun çalıştığını gözlemleyebilirsiniz. Eğer bu şekilde sanki bir sandalyeye oturup sandalyeden doğru bir şekilde kalkıyor gibi ritmimizi bularak yapabilirsek kalça bacak çevresini çalıştıran harika bir egzersiz yapmış oluruz. Lütfen eğer kontrol kaybı yaşıyorsanız bir aynayı karşınıza alın. Ayaklarınızı halınızda, benim olduğu gibi matınızda hizalayın. Dizleriniz doğru bir hatta dümdüz aşağıya insin. Poponuz önce arkaya gitsin. Sonra yavaşça çöküp yavaşça doğrulalım. Yavaşça çöküp yavaşça doğrulalım. Dikkat edin, gövdemi hiç orta hattan ayırmıyorum. Bir tarafa doğru istemeden yöneliyor olabilirim. Bunu da kalça bacak bileşkemden anlayabilirsiniz. Orta hatta kalarak uyguladığımda iki bacağıma eşit yük bineceği için hem ağrılarım azalır hem daha doğru kuvvetlenirim. Lütfen çömelme egzersizi yaparken bu söylediğim detaylara dikkat ederek uygulama yapın. Yapın ki çok önemli ve günlük hayatımızın bir parçası olan bu egzersiz sonrasında diz ağrısı yaşamayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü
Bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Özellikle squat yaparken dikkat edilmesi gerekenler hem bel, hem kalça, hem diz, hem de ayak bileği sağlığı için çok önemli. Çünkü bu egzersiz bizim günlük yaşamda defalarca yaptığımız bir egzersiz. Sandalyeye oturup kalkıyoruz, kanepeye oturup kalkıyoruz, yatağa bile geçerken ilk etapta oturarak uzanmak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla sizden ricam, bu videodan sonra bu egzersizi daha ağrısız ve daha doğru bir şekilde yapabildiyseniz gün içerisinde 3-4 defa aklınıza geldikçe 10-15 tekrar ederek özellikle kalça diz etrafında tutunan kasları uyarabilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa da lütfen bana aşağıdan YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.